En las próximas horas, el ciclón tropical Lorena continuará degradándose frente a la costa oeste de Baja California Sur. Sus desprendimientos nubosos, en interacción con el monzón mexicano, ocasionarán lluvias puntuales torrenciales en Baja California Sur, norte y centro, intensas en Baja California, sur y Sonora, oeste y sur, y muy fuertes en Sinaloa, Chihuahua y Durango. Para mañana, Lorena continuará debilitándose frente a la costa oeste de la península de Baja California. Sus desprendimientos nubosos continuarán interactuando con el monzón mexicano, ocasionando lluvias fuertes a muy fuertes en Baja California Sur y Chihuahua, con lluvias puntuales intensas en Sonora, Durango. 5 de septiembre de 2025. Lluvias muy fuertes con puntuales intensas, 75 a 150 milímetros en Sonora, oeste y sur, Sinaloa, centro y norte, y Durango, norte, centro y oeste. Lluvias fuertes con puntuales muy fuertes, 50 a 75 milímetros, Baja California Sur, Chihuahua, Guerrero y Oaxaca. Las lluvias puntuales fuertes a torrenciales reducirán la visibilidad en tramos carreteros y zonas urbanas. Asimismo, podrían originar encharcamientos, deslaves, inundaciones y el incremento en los niveles de ríos y arroyos. Las rachas fuertes de viento podrían ocasionar la caída de árboles y anuncios publicitarios.